MLA jangka West Shillong constituency ubadai ru nung aibut jangka terat social welfare ke Sorkar Jela mentakas ni ke khan terik ujeliau ulalai bancurip ya kastanship kapadan hayau do bad ya kabanta jangka lom deng curi hakani jangka curip jang ulai sendan lang daki officer ke terat PHE ke Shillong Municipal Board ki menteri kahima malem nakas sencuk ki Chipo Darbasnong jangka West Shillong constituency bad kiwai kani ke jangka curip kadai namar ke cingdan ki pipe ki basulat kai hakitai ki jaka badan kaman penbahano yaki uba polong basyan en sepen bahano yakini ki pipe haka cinglot ke belong arpusan klor tengka Wan ngo jurip jangan nga local MLA jaga 18 Shillong West constituency dia keba nilai baik dekat ke senjuk jogi Shpo Darbasnong ada represent ke borok di Darbasnong jaga West Shillong constituency di hari jadi bantuan menterasi sembilan lang dari officials dari department juga PHE, P2D, NHDICL, SMB, Buddha, di kam kumpakalong menda ke kedai address sikit-sikit hantam ke bidi bag mamundi kejengkut jeng semua mamundi di hari ni ke benda kumba layo semua bentan kan ini di department di lain department berok ini Shanglang kata PHE, PUP, SMB, dan NHDICL dan approve dan menjur ya ke alignment bertebai nomor kali ke barim kalau rim palat bat ini ki baipun gila tap bat tam ailat cui ke duit becum di nalor kata komisi benta jong ke implementation ya ini ke rejuvenation of Yodo project kata lawan berbenahi hang ni hai Yodo da menteri nampak ada jingdan dikat jong ni di kedua ke arsan tur kan take care de kini jeke kebede bat Yodo bat ring kedua sedang pada portion dua hab jong Shillong Central Division Pinduri bat nantungi cross secara national highway kepada la represent pada sekitar NHDICL di kini ki jingtri ke kawai ba ke lalong ongoing la ai ke sanction ke jong ke yodu kini ke lalong ongoing di kesap menta kali tangani ke di alignment of water pipelines kini ini department ke lapan kuar bagi pendep ban yaki drawings and estimates pada hari ketua pada kisah report yang sangat betul lagi tambah gilapan ketika bah ikan tetap gilapan sedang mau maksudnya yaki drawings and estimates ini lagi south ini Yui barang bak mene lo ong ba kene kamre ka semene kong bala jurip kila de ban jurip ru teng re ka kam ka sa teng ke ka tawa pulang wa sa teng ini kecing jurip ke bakat tu kadai hakas nem hajar ar hakat tu kuat nam simnong Malaysia dia minta baga olah yang ni nga ting skam long MLA ting revive yang ni ni project ka sulong ka proposal borok ka kayo break san stem lenter mencoba di minta bring la revive ka but ngila ong ru bagi dep apo jong pada ayam Christmas to hello jong ka surat kini kan day sebentar dalam jong national highway di nakaliang jong officer in charge jong national highway dan dekat ni buat ulah brief bah ialah dapat clear estimate buat samta saban kat tender the haswa bikin kat tender ana on you ba unwan dan share yaki drawings but estimates office trikam jonga nang bangin la ban ay ka go ahead lani balada gunung gaji bin kelaru min ajib ada dah buat ini kalau ada lupa dan advanced stage taman yo ban kat tender Apa nak kecing jurip? Surat di mana ni? Kini keberi nakaliang jong ke Paltan besar tu, dan ke stretch ke bawah di balik nakaliang jong ke Pinduri Central Division,
kani gilaran lupa ke sanction kegeran beri stretch point la pai sha highway kani kata ke estimate ke NHAICL kalau ready saat sedang begin dan cross check kita get drawing but I any additional inputs ke kalau jom ke plan gitu but nanti kelala akan terjadi kata ke hadirin makmi ke jengujur na ke office jom ke issue darwas nong di ngelarek baik lagi dan kini ki stall ki bah Indonesia mudah kalau dep budget ya kontraktor ndai kadon go complaint now way Mr. Yuwanka di ya kini ngong ba mudah dengan song hi baru chairman jaga berkat officer ini nomor ba kinam la ban shuki yang ja untuk ini bukan nomor bentak la ke tem jangki anti social activities ke di away kata kebaat saka away gure ka sai kepada nang to rum kaniru kari bar isu lasusna ini share masa barit barit ini ru kilang unused di kini ru ngerak lang haji kudu kabangan sa yedon dekat tu chairman juga